Mba'éichapa Guido Fleita che réra, ápemi jeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ guarani ñe'ãsa apópe. Aníke nderesarái emoneĩ che rembiapo, eheja ne ñe'ẽveve ha avei eheja ne remimo'ã ehejaséramo. Upéicharamo ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo papoapyha. Upéicharamo ko árape jahecháta marandu oĩva tembi'u jukysy apo rehegua. Jahecháta mba'éichapa oñembojere karaiñe'ẽgui guaraníme marandu tembi'u jukysy apo rehegua. Jukysy. El jukysy es un plato típico de la gastronomía paraguaya, aunque existen preparaciones muy similares en toda Latinoamérica, pero con diferentes nombres. Se trata de un caldo elaborado con huevo y leche, súper liviano y de muy rico sabor. Es muy conocido por ser el remedio perfecto para ayudar a sanar a enfermos. Lee hasta el final y aprende cómo prepararlo con esta práctica receta. El jukysy es un plato muy rápido y fácil de preparar. Y lo mejor de todo es que se realiza con ingredientes que siempre tenemos en casa. Atrévete a prepararlo y compártelo con esa persona especial en esos días fríos de invierno. Vamos por el paso a paso. Ha upéicharamo ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa opyta guaraníme. Jukysy. Jukysy ha'e avei tembi'u ojejapomeméva Paraguáipe. Jepe oĩ heta tembi'u ojoguanungáva ichupe ambue tetãha rupi. Upéicharamo jepe ambuéicha ojehero. Ijejapopy ha'e tembi'u hykuéva oguerekóva kamby ha ryguasu rupi'a. Ndaipohyietéva ha hetereíva. Opavavéva oikuaa kóva ko tembi'úpe ha'eha hasyvakuéra pohã, oipytyvõ hasýva pya'eve okuera hag̃ua. Emoñe'ẽmbaite ko marandu ha eikuaa mba'éichapa esako'i ko tembi'u ndahasyietéva rehegua. Jukysy niko ha'e tembi'u sapy'aitépe ojejapopáva ha hi'ári ndahasyiete. Ha mba'e imomba'evéva ha'e katuete jaguereko ñande rógape ojejapo hag̃ua. Eñeha'ãna ejapo ko eñeha'ãna ejapo ha epepirũ tapicha epepirũsévape ro'yve jave. Jahecháta mba'eichaitépa ojejapo. Cocina paraguaya, raciones 2 personas, calorías 260 kilocalorías, preparación 5 minutos, cocción 10 minutos, total 15 minutos. Ingredientes: una cebolla, una media taza de agua, 4 huevos, una taza de leche caliente, una cucharada de aceite, queso paraguay al gusto, aproximadamente 100 gramos, perejil al gusto, sal al gusto. Mboguápa Paraguay mboýpe g̃uarãpa mokõipe g̃uarã kyrakue mokõisa poteĩpa takusuguetevo. Esako'i po aravo'ípe ojy pa aravo'i, aravo eikotevẽva papo aravo'íre, jehe'apyrã, peteĩ sevo'i'a, peteĩ kagua renyhẽ rasami ýgui, irundy ryguasu rupi'a, peteĩ kagua renyhẽngue kambýgui, kesu Paraguái eipotaháicha, toguerekóke michĩvéramo sa vevuikue, perejil eikotevẽháicha, juky upéichante avei. Preparación. Lo primero que se debe hacer es una especie de aderezo. Para ello, colocar a calentar una olla con el aceite. Una vez caliente, agregar la cebolla previamente picada de cuadritos y una. pizca de sal. Dejar sofreír hasta que la cebolla se ponga transparente. Seguidamente verter el agua caliente a la olla junto con la leche. Dejar cocinar por un par de minutos. Mba'éichapa ojejapo. Mba'e jajapo ñepyrũ va'erã ha'e vaicha peteĩ mboheha, upéicharamo oñembyakúta japepo ñandy reheve. Haku vove ojeitýta ipype sevói ha sa'ipyre juky, ipype sevói ha sa'ipyre ha juky sa'imi. Oñembochyryry sevói ndojekuaái peve aníke pytã térã okái. Upe rire ojehykuavo ytaku ha kamby japepópe, ojeheja ojy'imi. Mientras tanto, cascar los huevos y posteriormente agregarlos a la preparación con mucho cuidado. Remover solo un poco para que los huevos no se rompan, pero que a la vez no se cocinen pegados unos con los otros. Dejar cocinar por 5 minutos o hasta notar que los mismos están completamente cocidos. Rectificar sazón y agregar el perejil picadito. Retirar el fuego y agregar queso paraguay desmenuzado al gusto. Remover. Servir bien caliente y espolvorear un poco más de perejil. Upe aja ojejoko ryguasu, ojejoka ryguasu rupi'a ha ojeity ipype ani hag̃uáicha isarambi. Aníke isambieterei ndehegui. Ojeipyvuva'erã vai vaínte. Aníke avei ryguasu rupi'a oja ojuehe térã ojy ojoykereterei. Ojeheja ojy po aravo'i ryepýpe térã ehecha vove ojypa porã. Ehecháke he'ẽ porãpa ha oñemoĩ pype perejil mbo'ipyre. Ojepe'a tatágui ha ojeity ipype kesu Paraguái sa'ipyre ojeipotaháicha, ojeipyvu, ojeguenohẽ haku reheve ha oñemoĩve hi'ári perejil sa'ipyre. Péicha ñag̃uahẽ ko'ápe ha jajapokuaátama tembi'u jukysy ha avei jaikuaáma mba'éichapa pe marandu jukysy rehegua oĩva karaiñe'ẽme ñambohasa guarani ñe'ẽme tajahasa porãite.